Ha? Nang zan tabui kau ta? Vishal. Kunal. Kunal. Class ku bam ta na? Six. Nang thuk ko? Tabui school ko? Sharon hei kabang ko? Oh. Nang zan tabui kau na? Akshat. Ha? Akshat. Nang zan tho? Shivam. Nang zan tho? Akshat. Nang tho? Mohan. Thank you. BMP nunc guay. Ithok kai hung bam tuang the. Rumai River. Tau. Ina satan mai tu ni. Si tum phe mai. Longmai River. We are Longmai. Holy, very beautiful. And the water is flowing and awesome. Aram Longmai tuang di thuang the. Railway tuang railway gang khou rui than hakna bam tuang the tau. Gang tak mak khou karim thu zat zat nam gang the. Hei Longmai River khou the, Longmai Nature Club tuang video khang shooting khang ta bam tuang the, ticket. See. Waste, solid waste. Solid waste dumping place got on the solid, hei di Hawaimei River tei. Longmai Nature Club tei, ai how di ni. Thu than khou tuang thu, than khou da khou mak bam.